Naboigo Omodirector bw'ensemeria ya Kenya Creameries Josephine Omanwa nigo bono barure okoboria gochia ase abarai b'ecounty ya Nyamira gochicha amo na gotiga amariogi erio kobakorera abanainchi emeremo. Nigo barenge koyakwana aiga rituko ria rero ekero baikerana ase omoiga bw'ekanisa y'Egecatholic ya St Raphael ria Nyangemi eparish egotoka ase eward ya Bosamaro ensemo y'ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira. Banyore oborai obuya ense eye. Nintenene ekerogo ki'obogavana engaki eria egoika 2027. Mbobe ndakore abanto baminto? Ntogende amo? Mbuya mono ase okong'a tisi amang'ana aya. Eh, inare goteba iga, for the purpose of the media houses which are here, Nyamira neyaito, engaki eye bono abanyamira, egento baganeti, Egavana yaito na etimu yaye y'aba MCA goache amo ase amang'ana aria aerete, babeke obomo egere batokorere amagenderero. Amagenderero totagete bono omwaka oyomo otigaire. Riogi ndikorenta amagenderero, riogi ndikoagacha chikanisa, riogi ndikoagacha chipara, riogi ndikorenta chinyagitari ang'e igaa. Obomo nabwo borarente amagenderero. Igo abanto baminto, totenene enyomba eria ya Mwanyagetinge twensi, gegoika igaa Nyamira, torigererie tochore abarai na bakwenyara, naende inki baratokore? Inche nakerete bwango, na abang'ina aba tinkobeka boria bono nabekire egesima amo nyore amache gochia emechie ime. Bono nakanyeranire mbuya mono, sikweti mwang'ete inche nairete, lakini momaete inki kiabete. Naende Jerusa agateba ng'a gaki omong'ina, Inche nasenetie obwalimu timbwati patience. Tiga ng'ende rimo iga nkore na inche nyore patience. Inche nkaira ng'ora timoireti koti, nkaenda ngaikaransa ngatimoka, Jerusa otigire ekerogo nse, otebire nobogaba nakorigia. Bono iga nakiaburire inche ngona koarika iga buna ewomen rep ngona koarika. Bono inwe okogoikaransa 2027 mombekere esambu ngaikaranse gekobasira? Gaki nabasoreire abanto baminto more aiga. Inche nomwana oino omomanyete, buna nakina rigena itambe, obokong'u gocha gocha. Nimbaete abanto baito abange mbaria bakinete chifamiri chiria inche buna inche nakina. Naende omonto okineire obokong'u nere okorete ki? Nere omanyete obokong'u. Nare gosaba na Nyasae ogwancha. 2027 Inche nakorire iga buna omosubati oyo, kamoranche montiga. Inche nimbwate ekeombe kiane gia Kimoni Education Foundation, kiatemire gosira chisukuru echi na moigo. Timorandetera abana babere batato, ninde tayari koba kobaa fees banyora efees bagochiera esukuru. Igo mbobe ndakora?